¿Era necesario, Coswell? Sí, hermano. Tengo que tomar religiosamente mi desayuno matutino. Si no, después no me coordinan los movimientos. No me coordinan los movimientos. ¡Qué pelotudo que sos! Mirá, le falta manteca y mermelada a esta tostada. La manteca y la mermelada hacen a la tostada. ¿Para qué vas a tostar una tostada si no le pones manteca y mermelada? Es como, no sé, ser una estrella porno sin un buen pedazo. Y sin un buen pedazo, ¿para qué vas a ser una estrella porno? ¿Otra vez con eso? Estuviste toda la semana obsesionado con eso. Y comete esa tostada de mierda una puta vez. No puedo tomar mi desayuno rápido. ¿No ves que después me cae mal y lo repito todo el día? Aparte, siempre te quejas de mis dispepsias. ¿Y? ¿Qué tal, ¿Qué palabra pegó tu hermanito? Son momentos como estos en donde me gustaría estar rodeado de gente que aprecie mi verborragia. Verborragia. Hoy me levanté muy verborragia. ¡La reputísima madre, Coswell! ¡Cállate! ¡Cállate porque te unes a tostarda en el orto! ¡Hola, gente! ¿Qué dicen los sicarios? ¡Willy! ¿Qué mierda haces acá? ¡Pará, pelos! ¡Pará, tranquilo, chabón! Yo no vengo a perturbar la paz ni el laburo de nadie, loco. El Willy, además de traer amor y felicidad, trajo manteca y mermelada para el amigo. ¡No! ¡Qué grande, Willy! Loco, qué cara, chabón, tranquilo, viejo. A vos también te traje un desayuno, mirá, así no perdés su energía, loco. Traje una bananita, una manzanita, un poco de... ¡Titino! ¡Uy, miren, Plumi! ¡Titino, vino re preocupada! Me olvidé de darte plata para el almuerzo. Me estás jodiendo, y la puta madre que me parió. ¡Modales, Coswell, modales! ¿Me querés decir cómo mierda llegaste hasta acá? Titino me dibujó un mapita con indicaciones y de hecho, menos mal que lo hizo porque si no, no sé qué iba a comer mi pobrecito. Y loco, yo traje una pillita, loco, de última, somos cuatro. Aparte... ¡Hijos de mil puta! ¡Qué ganas de reventarlos a los tres! ¡Pará, loco! ¡Tocá la ira, ma! ¡Yo no dije nada, loco! ¡Pará! ¡Dale! ¡Meteme un tiro, dale! ¿Qué te pensás? ¿Que te tengo miedo, putito? Hermano, no te encabrones. Somos hermano de sangre, hijo de la misma madre, padre del mismo hijo. No. Pará. Yo puedo, pará. Chabón, pará. Somos hermanos de anteojos, chabón. Hermanos de anteojos. ¿Ves? Hermanos de anteojos, chabón. ¿Cómo vas a sacar eso? Oíme bien lo que te digo, Coswell. Como me cagues esta, se terminó mi promesa con vos, ¿me oíste? Ahora quietos, esta gente que viene es peligrosa, se los advierto. Tengo necesidades, voy a pasar al baño. ¡Nadie se mueve! ¿Te estás meando? ¡Hacete encima! Mira, después de venirme a esta parte olvidada del mundo, lo necesito y lo merezco. Así que permiso, muchachos. La puta madre, vienen los tipos y la pelotuda de luminosa que se fue. Ella es inteligente, se va a quedar ahí. Hermanos, la gente de confianza. ¿Trajiste lo que hablamos? Lo tengo. Pero no te lo voy a dar hasta no tener la plata y estar arriba del agua. ¡No! ¡Buenísimo! Perdónenlos, son unos estúpidos. Hermano, ¿qué vas a hacer con toda esa plata? Yo la voy a invitar a cenar a Milumilú. Por esos 45 minutos que me faltan. ¡Cállate, pelotudo de mierda! ¡Vas a arruinar todo! Procedo a irme en el auto con los estúpidos y la novia.
El tipo está todo allá atrás. This love will kill our rest.